khi ye tôi đi khao chẳng bay nung phù na ye nay đến khani câu no phù sa đi ang phum khani câu no sa nay ai ni ya lui ma chẳng bay nung phù na ye nay đến khani câu no phù sa đi ang phum khani câu no sa nay ai ni ya lui ma đi le nung no ang ke ni chu ya so le ye nung no ang la ni chu ya thu ya ha ni se ang tu ni chu o bo se ai ni ma ya ni ko ma le se ai ni ma ya ni ko ma le sa kun chau saya ma nong no le ang le hak sa tong ye no ang na ye ma tong hak sa kun chau saya ma nong no le ang le hak sa tong ye no ang na ye ma tong sa rui ni sal sang to ro be rai nai ra na khani kono phaidi salai nai rana le no ang khene unchu ya sole ye no ang la ni unchu ya thu ya ni se ang tung ni unchu bo si ai ni ma ya ni kaut ma le bo si zorani wa tui phai ha
nung bay mà lấy mô cho ra số phai ha bao ye ta thăng đi nung bô cho ra nô môi tô khê ye tôi đi ni ni khá wo